Nehatibû. Taban qismê bîa yanî esas di bajar de. Ew esas di bajar de ke eno yanî kewno eno muhimma wê bajar paqij ke, gemara bajar rajî. Ev esasê ev e. Emalê me ez sibê zû tên. Saet 6 wan de 6:30 teqrîben dadikevin şar'a. Her werşa ku karê xwe nas dike. Ê derdikevin şar'ê reîsî, derdikevin ser riyê, riya paqij dikin, ê dewar paqij dikin yanî hewlo. Ê gemarê racênê, heya ê sahata paqij dikin. Taban sahatê am. Aliyatê nedafa. Ew jî sibê zû derdikevin û tên gemara bere dirajênê. Taban nîfayatê ê menzîlî û tîcarî û sînaî giştî racênê dibin mekebek xas hey cem e ji ser ya binagayê. Taban bernamceyê me heye, bernamec heye di meha Adarê û Nîsanê reştên mobîl cem e heye ji bo kelmîşa heye. Ew ji teqrîben ez ê qey meha Adarê û Nîsanê dibelişin heya taliya Eyarê direşîn bajar û nuqteyê eskerî û muessesatê me ev giş direşînin. Xelas dibin di wextê dara çînîna dara jî ew jî di meha Şibatê û Adarê de teqrîben ser 1000 darî me danîn. Taban dimnê bajar de û ser riyê am riya Hesekê Qamişlo riya Zirganê me daniye. Di hinek hedîqê me hene me danîne. Di mezarê şuheda me daniye. Û taban yanî em ekter şî darê êg em tim datînin. Darê ê ji xwe re dibê tîbûnê tehemilîne. Wek darê dibê nexîl, darê xurma, darê efas ê zînê. Em giştî vana datîn kewno inu ceme sehrawî. Menaxê me îsal yanî gelek di sala 24a di gelek germ û menax yanî tehemul nake û taban di avê jî di qutbûna avê de û di ezma avê de em wan datîn ev darana xas nas ji bo avê bihemirîn yanî te'l bû wele şêr ekter şî ava me te'l hûn zanin yanî. Û teqrîben yanî ev bû. Û taban di qismê me de jî qismek jê heye nifayat tibbiyê. Em nifayat tibbiyê racênê tensîq taban ma heyva sor hatin cem me taban ev sê sal ev beşa cem me vebûyî. Em nifayatê tibbî ê meşfa Xabûr racênê û a mistewsifa me ev dimnê Til Temir. Taban Dirbêsiyê jî tabiî me yî. Em dirin mistewsif a xebat meşfa Elî racênê giş ev dibin mehreqa a Ubenaga. Taban mehreqa Ubenaga مقسمة سي مجموعة. أم نفايات خراجين طبعا بيا بالتنسيق مشفى وهلال الكردي وبما تنسيق مرتبي إنه يعني مجموعة حاد لحال وك إنه الشفرة ودرزية بنا الحال آزوجاج الحال وك إنه درزية أمبولات وان وانا الحالة وعضوي لحال عضوي إيه ولادي وما ولادي بناجي حاسي مجموعة مراجيني وحر مجموعة المحرقية أموان شوتين وأموان إتلاف ذكر طبعا إيه زجاجة متكسرين تكسير جالية ملت تشينا دارا أو دانينا دارا يعني قال لك كيم جالية ملت. أما طبعا كبلدي أم وكقسم بيئة بالذات يعني أم داتينين يعني أم تميل داتينين تقريبا يعني مجوجي مجوم حزار داري مداني مختلف الأشكال ونوعه بس شبو رياتا شخولات بش رياتا باجار يعني مناخي خوشك مثلا جو صافي ديك باش يعني تغيير الهواء اجي شخولات بيجي وزحمة ياما تشد دار وقتام دارا داتينين انه كي ما فدبه وقتها كي ما فدبجي دارجي طبعا نانجحه يا هنك جوان دمرن جيده قال لك مهم يعني نخوشينا من هما هواء اما باقش دبه يعني منظرة باجار خوش دبه بس يعني جالي ملت كيم ازمه بركي افيجي بركي ازما افي دانا لانه اف يعني زحمت انا كالفي باجاري ما افا شيرين هم كش افا تعال وطبعا وقتها قدارج او ولد بافا شيرين دورة افا تعال تشيناب خلقتين جمع هاري دبيني امي دارا امي بقصينا ميخانيتي لكن ام دمنعيني. Em dibên memnû ya va weraştin ya hûn ê dewsa wê deynin em bibînin çavê xwe em nû va çê dibijin ya memnû e. Yanî ji bo bajar. Zehmet yanî nû bajar û bêdar bimîne. Yanî wek nû pişka wê xera dibe. Belkî dê zivistan bê û dîsa belkî mazot kêm be. Belkî dîsa nû bi Ehalî dîsa dara qut bikin. Yanî em temenî dikin û reca dikin ji ehaliya nû dara qut nekin û çîk nekin. Le'en wek ji xwe pişka xwe racêne yanî. Ji bayê divê em manzarekê bi hev re em xweşik bidin bajarê xwe yanî wilo şînkayî xweş yanî bêhna me re pê derdikeve.